everyone, welcome back to my YouTube channel. If you have not subscribed, my darling people, please do subscribe and smash the notification bell. Thank you and God bless you. My darling people, my correct, correct people, this video today na about Davido and Chioma, my people. No be small thing o. The birthday wey they do for their son. The birthday was really massive. Like, hey, if you born into rich family, good o. My people, no be small thing. That birthday was so massive. Like, ah, Chioma, I am so happy for you, my sister. I thank for your blessing. You know, I am so happy. More I wish Davido son happy birthday, long life and prosperity to you, more birthday to your life, more money, more aza in your account, my people. Make una wish am happy birthday o, so that make good thing follow you o. Una know say if you born into rich family, no say na because say we from poor family, na dem for born us, na make we no do birthday when we dey small. Na make we no do birthday o. So if we see who dey do birthday like this, make we dey happy for them. If we see people wey be say they, na our pikin, and now we come dey do birthday for every year. But when we dey small, no be more una no lie for comment section o. When una dey small that time, many of una do birthday. Many of us no do o. Na only rich people that time dem dey do, we go wash. We no even celebrate. Even some of us no even know the day wey dem born us because our mama, dem forget. Abi una don forget? If you ask some of our mama wey be say dem no still too know anything, you go say, that time wey dem dey change money into paper, na that time dem take born you o. Na you go come calculate am. You go come calculate am, you say, ah, so na be say na 24 years I dey. Na be say na, you understand? Only you one na go come dey reason am. You know, many of our mothers, dem no even know sef. So dem no dey even, that make dem no dey even bother talk like say dem wan even celebrate birthday. Wey we never save money to chop chicken. Wey we never save money to cook rice. You know, some people that time na only Sunday na dem take dey cook rice. Abi una don forget? Make una no lie o. So talk less of say you come see money wey you wan take celebrate birthday. For where? You go even fear, go even let you talk and say you wan do birthday. In fact, we dey even dey remember sef. Na when we come enter Europe, na many of us come dey do birthday o. As me, I no go lie for my own. Na when I enter Europe, na I start to dey do birthday o. Na when I enter Europe, na I start to dey do birthday. I no do when I dey Nigeria. I no do o. Na Europe I start. So all those our pikin wey we come dey born, and now we come dey celebrate birthday for. You understand? So if we see who dey celebrate like this, make we happy for them. I am so happy for Chioma son. I am so, so happy for him. And Davido, why I just like am be say he's a good father. Yeah, he's a good father. Davido dey always, all his children, dey celebrate all equal. E no dey get the one wey dey throw away inside. E dey celebrate all. E dey make all of them know say, yes, na me be una papa. If you dey go anywhere, you go see invite their mom, carry their children follow body. That is Davido for you. You know, I really love him for that one. He's a good father. Other many say he dey play, but he no dey forget say this one na my pikin birthday. He no dey forget am. That is one thing I just love about him. You understand, my people? Make una no lie, Davido dey try for that one well well. The same thing with Two-Face. Wetin still make me like am? People wey no dey abandon children, even though they no marry their mama, they no dey abandon the children. I too love them for that. Some men go just abandon. They no go even bother say, ah, this woman born for me. Even though say me with her no dey, make I still do wetin I suppose to do for that pikin. No be when e go don become somebody tomorrow, you go come dey ask of am o. E no dey possible. You understand? Because you no know pikin wey go do for you tomorrow. So that is why e no good make we dey abandon pikin. You see the way Davido dey do so? I love am. E no dey say na because say the mama dem, e no come marry dem, make e abandon dem, make e just dey do for only Chioma and the pikin. No, e dey do for all equal. That is one thing I love about him. E no dey fuck up. E dey do wetin e suppose to do as a father. E dey celebrate all of them equal. You understand? That is one thing I love about him. If na man wey be say you go leave woman, if you wan go see the pikin, you go see jogodo. If you don give the other girl, Sophia, if you don give that one another belle again, no, e no dey look their mama o. E dey even carry them travel, carry their children, celebrate all. E no dey get the one wey e dey throw away inside. You understand? So that is one thing I love about him. So I am so, so happy when I see the birthday today. I was so happy, my people. So make we happy for who dey happy. And who dey mourn, make we still mourn with them. You understand? So make una wish his son happy birthday, long life and prosperity. I wish you more money. I wish your papa more money. I wish your mama more money so that make dem see take dey celebrate you. You understand? So I am so happy. So make una help me wish the son happy birthday. Bye, everybody. Bye. Happy birthday, Papa! You look so cute. Happy birthday, Papa. Happy birthday, family. Banana brother. Mommy loves you, daddy loves you. Your baby loves you. Everything you touch, touch you. Ah, Papa. Don't press each other. Jordan. Say bye. Papa, why you being shy now? No be you dey do birthday o. I want to flex my love. I want to bless. No be you dey do birthday o. I want to carry my love. No be you dey do birthday o. To the place she loves. I'm a woman. Happy birthday, Papa! You look so cute. Happy birthday, Papa.